puerta. Vale, ahí, aquí que tengo que entrar por la puerta. Vale, anda, luego nos vemos, hasta luego. La catedral de Santa María,
cuya edificación comenzó en el siglo XII con el reinado de Sancho el Sabio, o esta plaza, o acto que está en Tudela, que en tiempos fue la plaza de toros, de la Constitución, de la República, pero que ha sido siempre la nueva, y la calle Reyes, magnífico paseo donde nací, y si mis primeras trastadas infantiles bienvenido mi nombre. Y así, con nuestro teatro, expresión viva de la cultura y la historia de los pueblos, que siempre debemos proteger y apoyar, hemos dado a conocer personajes ilustres cuyos nombres anuncian nuestras calles y plazas. Os recuerdo algunos para que nos tengamos presente cada vez que paseemos por ellas. Descubrimos a un gran poeta, conocido como el Ciego de Tudela, coetáneo de nuestros reyes más afamados, Sancho el Séptimo el Fuerte, que fue enterrado en la iglesia de San Nicolás. Y representamos a dos judíos tuberanos de prestigio mundial, el poeta Yehuda Halevi y el precursor de los libros de viaje de Benjamín de Tudela. En esta Plaza Nueva contamos también la historia del rey Carlos III el Noble, que construyó Tudela en 1390 el típico de Ciudad, y el conflicto que surgió tras el testamento de su hija Blanca hacia su hijo Carlos, príncipe de Viana, que provocó la guerra entre flamanceses y beamonteses. Aquí conmemoramos el centenario de la Gamazada, con una movilización y unión de nuestra ciudad como nunca antes se había conocido, y que dio lugar a que desde entonces, 1893, sea la Plaza de los Fueros. También celebramos la coronación de los últimos reyes de Navarra, Juan de Albrecht y Catalina de Juan, a quien vemos en nuestros gigantes, porteados y bailados en las fiestas de Santa Ana, y que recibieron con dolor la noticia de que Tudela, último bastión de Navarra, se rindió ante la invasión de los castellanos en pueblo de septiembre de 1512. Y recordamos la pasión y muerte de Miguel Servet, el teólogo y científico quemado en la hoguera de la intolerancia. Esta historia, nuestra historia, es la que está oculta en nuestras calles y de la que debemos aprender para luchar por un presente y un futuro lleno de paz, igualdad y justicia. Y siempre con optimismo, porque como decía en Borja, en un personaje histórico que interpreté, sufrir es una costumbre perfectamente inútil y nadie te agradece. Tudelanos, disfrutemos del presente con nuestros seres queridos. Termino ya. Aquí quedas, volatín, pues vestido de coral, ya se acerca tu final.